Шуна цхьаболчарна хезна хила тарло Мусай тӀулганца хилла долу дийцар. Бану Исраилш бара шаьш луьйчу хенахь вовшах Ӏоврат а луш, берзан а бовлий луьйчуш берш. Амма Муса цкъаллинг цкъа летташ вац нахана шен Ӏоврат а гойтуш. Ткъа Бану Исраилшна Муса шайца ца луьйчуш гича, цара Мусан тӀе ца кхоьллира, и вайца ца лийчар бахьана цуьнан къуркъал лазар хилар бен дац цара. Ткъа Муса-пайхамаран догӀуш хӀума дацара цара цунна тӀекхоьллинарг. АллахӀан тӀаккха лиъра-кх цхьа хӀума, делахь Мусай харжамца дацара иза. Цхьана дийнахь Муса нах боцчу вахана лийча лиъра цунна. Шен хӀуманаш тӀулган тӀе охьайихкира цо. Цо и тӀулган тӀе охьа ма йихкинехь, и тӀулга Мусай бедарш а эцна, бедара-кх и тӀулг. И шен хӀуманаш а эцна, и тӀулг бедана шена гича, Муса тӀаьхьаведара-кх цуьнга: «ХӀай тӀулг, хӀай тӀулг, схьало сан хӀуманаш», – бохуш. ТӀулганца муха дийр ду Мусас къамел? Дера дийр ду. И тӀулга Мусай хӀуманаш а эцна, и бедана болун дела. И тӀулга Бану Исраилна цхьана тобанна тӀе кхаччалц дӀа а бахана сецара иза. АллахӀа Къуръан чохь ма баха: «ХӀай ийман диллина нах, шу тера ма хуьлийла Мусайна халахетинчарех, Муса АллахӀо цӀанвира цара аьлла долу хӀуманех». ТӀаккха оцу нахана Мусай дегӀ гича, Мусай Ӏоврат гича, царна хиира-кх шаьш аьлла долу и къуркъал лазарх и цӀена вуйла. Шен хӀуманаш схьа а эцна, Муса дог детӀана оцу тӀулгана етта волавелира. ТӀулгана муха етта Мусас? Мусайна моьттина-кх оцу тӀулго шена гӀо дина.